ar Radio Cymru. Mae Sean yma efo fi i weld os ydy yr allt gwyaf serth yma yn Dorhedyn. Yn braf cael rhoi y neges fod ten y grisia falla yn dal record byd. I'r genedl de, so gobeithio falla ddeith nhw beth allan o hyn. Dach chi eisiau gweld hynny? Oes, dwi eisiau gweld hynna. Oes, bydd o'n glod i Tegrisia yn ei hun bydd. Mae weld pobl i weld yn eithaf cynnyrfus am syniad bod na her i record harlech. O ran yr effaith ar ynghoesa fi, mi oedd o'n serth, ond dwi'n siŵr o ran cymharu. Swn i'n mynd syni bod gennych chi jans, de? Dwi'n mynd bod gennych chi jans rhaid da i'r fro, de. Ond nath o'n neis gael clod i'r fro, a sa'n byd yn dod â bro ffestiniog efo'i gilydd na her.